ער האט זיך געקענט מתבונן זיין, ס'איז געווען א לאנגע פרייטאג צונאכטס, א לאנגע מוצאי שבת, וואס נאר נאך האבן די אידן געטון ביי זיך אינדערהיים, די וואס האבן נאך נישט זוכה געווען צו א פרי בטן, וויאזוי האט אויסגעזען זייער שבת קודש, געזעצן אליין אינדערהיים, אז די ווענט האבן שוין געשריגן פון צער. וויאזוי קומט אזא יונגערמאן אהיים פון שול מיט די צוויי מלאכים? ער קען אפילו נישט זאגן קיין בואכם לשלום, ער קען נישט זאגן קיין ברכינו לשלום, ס'איז אים באקוועמער צו זאגן צאתכם לשלום, ווייל ווי קען מען אריינברענגען צוויי מלאכים אין אזא צובראכענע ליידיגע שטוב? זיין צער איז אי אפשר לתארו ואי אפשר להשיגו. און זיי ווארטן אויף אונזערע תפילות היינט, אז אונז זאלן אונז זאלן משכנע זיין בזכות פון דעם הייליגן צדיק אז דער רבונו של עולם זאל מקבל זיין אונזערע תפילות ברחמים וברצון. דער ווייטאג דער צער איז דאך אזוי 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 ביטער און אזוי גרויס און אזוי שטארק, וויפיל נעבעך צענדליגע טויזענטע אידישע קינדער. הייליגע צדיק, אונז זעמער ווייניגער ווערט ווי די גוים, שטייט נעבעך אזא הייליגע קדוש איד איז נעבעך אזוי צובראכן, פאר גוים, פאר גוים האט מען געקענט פועל'ן ישועות, און אונז נעבעך אידן זעמער אזוי צובראכן און אזוי צוביטערט, אחינו בני ישראל, ארצינו הקדושה, און איבעראל און איבעראל. און ספעציעל אויף די נושא וואס האט זיך דא פריער דערמאנט שייך אידן קומען צו פארן און בעטן און בעטן, עס טוט וויי פאר גוים יא און פאר אונז נישט, אונז האבן דאך זייער אראפגעצויגן ווי יעקב, אל תנוח בשלום על משכבך, יעצט איז נישט קיין זמן צו רוען און צו שלאפן, שרייבן מיר בעט אז זאלסט נעמען אונזערע תפילות. עס קומט פון פערי לב, עס טוט אונז וויי אז אידן נעבעך זענען אזוי בצער, און אונז ווייס מיר אז דו קענסט זיין דער שליח פון די אלע תפילות, פון די אלע רחמים, אידן נעבעך זאלן שוין געהאלפן ווערן מיט בני חיי אריכא מזוני רויחי, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. צו וועמען זאל מען גיין? וועמען זאל מען בעטן אויב נישט דיך? דו האסט אונז באשאפן, אונז זעמיר ערליך, אונז זעמיר וואויל, אונז דינען דעם אייבערשטן מיט וואס מען קען נאר, פארוואס זעט מען נישט אונזער צער, אונזער צובראכנקייט? Of those 170, בלי עין הרע 149 have had children already in the past year. We sometimes think, we sometimes feel, it's not my responsibility, maybe somebody else can do it. I hardly see him, I hardly meet him. You know, it doesn't really work in Shemayim that way. We are really responsible for all our neighbors and friends and classmates and grandmates. We are responsible. And there's no answer in the world we can shirk from that. Because Hashem is expecting from us to be there for them. This Yocheved, who came out to be a lone survivor, she lost her siblings. She lost her siblings and her parents. She went on to build a family in Jerusalem. She had 5 children, and the youngest of those 5 children is actually standing here talking to you tonight. And there's this yearning and waiting. And I can only imagine what it must be like for people who haven't yet had any children. That pain, that yearning,